Exodus bung 35. Sabbath tan dan ding. Huan Mosi in Israel suan tengteng a khawmkhawm a, a kiang uah, Hiaite na hih ding ua Toupa thupiakte ahi: Ni guk sungin na sep zoh ahi dia, himahleh a ni sagih ni noute adia inn om ni ahi ding hi. Toupa adia Sabbath khawlna ahi. Sabbath ni a noute adia inn om ni, hiai ni na sem peuhmah thah ding ahi. Sabbath ni in na tenna peuh uah mei na chih ding uh ahi kei, a chi hi. Puanin siangthou thillat. Israel suan kikhawmkhawm teng kiangah Mosi in thu a gen a, Toupan noute a hon thupiak hiaite ahi uh: Toupa adingin na lak uah thilpiakte lakhawm un, lungtang a utna nei kuapeuh in Toupa adingin thilpiakte, dangka eng, dangka leh dal, khaudum, khausandup, khausanau, puanmalngat hoih, kelmul, belampa mul, diahsan, ngalvang vun, singgi sing, khawnvak ading thau, thau nilh dingin gimlim, halnamtui ding, onik suangte, siampu puannak leh a awm tuam a siat ding suang mantamte toh tawikhawm uhen, a chi hi. Toupa omna puanin vante na lak ua khutsiam tengteng na hongpai ding ua, Toupan bawl ding chi a thu a hon piak tengteng a bawl ding uhi. Biakbuk puanin khuhna, a sikkawi, a singpekte, a siktawnte, a khuamte leh a kingakna khuakkuakte, a bawm leh a chiangte, zahngaihna tutphah leh a khuhna puanzak, dohkan leh a chiangte, tuiumbel suan leh tanghou koihna, khawnvak adingin khawnvak koihna leng, a vante, a khawnvakte, a vakna thau, gimlim maitam leh a chiangte, nilhtheih thau gimlim leh biakbuk lutna kongkhak adia puankhai, halmang thillatna maitam, a dal vut luah, a zawlte leh a tuiumbel suan tengteng, tuikuang leh a khe, a huang sung puankhaite, a khuamte, a kingakna khuakkuakte, huang sung kongkhak adia puankhai, biakbuk kilhna zumte, huang sung kilhna zumte leh a khaute, nasepna puante, mun siangthou a nasepna dia siampu Aron puan siangthoute, a tapate puante bawl uhen, a chi hi. Mipi tawi thillatte. Huchiin Israel suan kikhawm teng Mosi omna apan a paita uhi. Michih lungtang toh thoh a om peuhmah leh michih utna nei peuhmahte a hongpai ua, kihoupihna biakbuk lamna ding leh a sunga nasepna ding leh puansilh siangthou bawlna ding Toupa maah thilpiak a hon tawi uhi. Lungtanga utna nei pasalte leh numeite a hongpai ua, dangka eng a kibawl thil tuamtuam, bilbah, nakbah, zungbuh, oh thoh leh but thoh kizepnate a hon tawi ua, Toupa maiah a lan uhi. Khaudum, khausandup, khausanau, puanmalngat hoih, kelmul, belampa vun, ngalvang vun neiten huaite a hon tawi uhi. Thilpiak dia dangka leh dal neiten Toupa maia thillat dingin a hon tawi uhi. Singgi sing nei tengin leng a hon tawi uhi. Numei khutsiam tengin khut a khau a khek ua, a kheksa uh a hoih, a kheksa uh a hon tawi ua, khaudum, khausandup, khausanau leh puanmalngat hoih a hon tawi uhi. Lungtang toh thoh numei tengtengin kelmul a khek uhi. Vaihawm miten onik suangte, siampu puan leh awmtuam a siat dingte a hon tawi uhi. Gimnamtui hal ding, singgah namtui leh det ding, meivak leh nilh ding sathau a zat ding leh gimnamtui a hel ding sathau a hon tawi uhi. Toupan Mosi zanga thu a piak a, van bawl ding a chih tengteng bawlna dingin Israel suante numei leh pasalten amau ut thuin thilpiakte Toupa maiah a hon tawi uhi. Toupa omna puanin bawlmite Bezalel leh Aholiab. Mosi in Israel suante kiangah, En un, Toupan Bezalel, Uri tapa, Hur tapa, Juda nam a mi a minin a sama, Pathian kha leh pilna leh theihsiamna leh theihna leh khutsiamna chitengin amah a dimsak hi. Huai bel khutsiam taka bawl dingte gelsiamna dangkaeng leh dangka leh dal thilbawl siamna ahi a, bulh ding suang mantamte at siamna, singlam siamna ahi. Bulh ding suang mantamte at siamna, singlam siamna leh khutsiam thilbawl chiteng a siamna ahi. Huan amah leh Dan nam a Ahisamak tapa Aholiab leng midangte sinsak siamna a pia hi. Amaute teng khuak thoh a thilbawl siamna chikim leh khaudum, khausandup, khausanau, puanmalngat hoihgat, zep siamna, gat siamna, ze tuamtuam gelh siamna nei dingin pilna a pia hi, a chi hi.